Hello, my country people. Una welcome to Asariki Blog. Today, I bring better gist for una about our female actress, Tonto Dikeh, where she post for her Instagram page say she wan go do another surgery to comot belly fat. Hey, my people, this female celebrity tire me o. The kind surgery wey these people dey go through just to feel among, just to belong, to please people wey no even give a shit or damn about them, dey risk their life every day. If they no do nyash, they go do breast. They no do breast, they go do nose, they go do so so. Hey, this kind thing tire me o, my people. Make una watch this video and see as she take go about the surgery. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire. Thank you guys for watching. I hope say una enjoy this video. Please comment, like and share this video. Bye.